Shalom, horas di hita saluna damang dainang nang hita na hinaholongan au padita Herianto Pakpahan di channel YouTube Herianto Pakpahan. Tapi pakrasa ma di hita salam sehat di paragoi Tuhan teh hita di masa sore mago ko bisa pulusion di pasu salam ka para medis di pasu keluarga na berhabuk miroha di pasu nang sudah kita menghadapi menjaga protokol kesehatan. Ada orang susah kita tujani ta pertanyaan di tikion cuma mahita martanyaan. Asiniroha madihamudo dame siat di bata amata do sian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jemita pertanyaan epistel minggu Pasiahun dum Trinitatis tanggal 1 Agustus tahun 2021. Ima epistel na tersurat di 2 Musa bidu 10 ayat 11 sahatro di ayat 10 wal. Ujaha mahatani tuhata. Dungi ninna Jahoba ma tu si Musa songonon. Nunga hubigi parung unguton ni halak Israel dokma tunasida songonon marhira budari panganomuna majuhu jalamanugunai butonga kamu mangan sagu-sagu asatung di botohamu audo Jahoba debata munai. Jadi dumbudari Roma marhulalan akalote tung ditutup do parsarwani jalamanugunai marpeahan nabur humaliang parsarwani. Jadi dung manaik nabur na marpeahani idama adong mararak di sisik ni halongonani songon batu ni botik natata met na dohot hibulna. Jadi dung di ida hama Israel akadidok bema tudongan manhu ahadui edang di boto nasida manang ahai alainin nasi Musa matu nasida ima sagu nanilehon ni Jahoba Tuhamu bain si panganom butima hata natinonahon ni Jahoba papunguhamu siani galuk marguru tu tukna panganonna sasoluk sasahala marguru tu bilangan ni torok muna ganuk mabuat marguru tu isi ni udung nabi. Jadi di bain hal Israel masoni adong napapungu gudang adong napapungu otik alai dung disolupi gabi dang adong lobian napapungu gudang jaladang kurangan napapungu otik ganuk marguru tu na terpangasa di papungu nasida ido ianggo sahana dihita saluhuna nanya holongan di bagasan guarni Yesus Kristus sada sahid nasuhubatan sahat tutikion ima marutum sahid huruf ajurupani naswarong ubat tersong istilah medis masai sasahalak rupani hacit si majujung na yalang panadol buir rupani meringankan ani meruntuk budur rupani terduk sada pangalaho nagawe mabaing marsahid nang aka pamara nang songoni nang perdalanan ni ngul bersungut-sungut di Indonesia didok tidak maju diturupukon di halongonan padang gurun ima perdalanan ni bangsa Israel nang tu Kanaan marungut Israel ungut-ungut nasida ima taringo si pangan HP mulut tidak rupani ngamas seragam
Ngamas segudang akka halongangan na dibayin di bata tu nasida mulai haruar nasida sian tanonisir dia merupani halongangan na pinatupani di bata takasdo ima nalau manaripari laut tebra manang laut merah di leho di bata nguse ima tiang awan asalabok pakelan nasida ditiki mohok manang dohonot tarupani terik matahari dohot aga naas alai melutai do siap perdagangan di bangsui saya lalap do maruntu mereka selalu bersyukur selalu menyampaikan keluh kesahnya kepada Tuhan dalam bentuk sungguh-sungguh alani waduh tutumudutan wae holan na maruntu muduhita holan na pasahaton ungut-ungut tei duhita tu debata asobinoto Tuhano asobinoto holan sebatas di sido nang mulutta ngama setorok hal maul muai menanda asiniro hadi debata holan na holsuan rupani dan takas dubi panandauna taringot asini rohani di bata ngagudangnya pasu-pasu ngadong rupanya kemulu-mulu hamoraon nang aka parkarijuan ali selala do marutu hidup baik dulu nak kiningan sada pangalaman ni hajol maut doi naso kaubatan ali sa sitong nga bidu batan marhiti persorata do di bata. Tadi tapi yang maju marhiti itu pu jamita wa. Ahadu ubat na manang na dia do si bainota. Dia do si kota perjolo dia cari manuai taha sabab pun panarihonon dohot pangaramutiun itu hatta unang sai marangutu diturupukon dilehus si panganon manna dohot roti dan daging dari kuasa Tuhan si panganon na nilihon di bata dan diluas bang suiman jala taida majolo paso-paso nang tajahanon way kumanoy ditogihon turbuk janitaw paso-paso dia may hahi pasok ta buido be dapat hita nuwang si panganon buido be nuwang nadiba hita kari buido be rupani mangula hita alani tuhatta mandok tu hita urang gumodang ungu sian nama dok mau lihat omma mangenan itu selalu unang gumodang ungut sian nama dok mau lihat tuhatta jadi tawaran tuh di tengah-tengah nguluon rupani otik hatana alai tarida pangulaan lapatan na disi sipata adong do halak madok na maluan alam di bahasa hatana alai mangulahu ay bana mana mo putos jadi unang manyan soni ngulut holan hatat tado madok burju do Tuhan na bahasa do Tuhan alai pangulaan na dan apa takas do berubani dia ngulu jadi ngulutan wae naing mangulu na berbuat ngulu na suholan hata jala anggo taringot hatau do akka manginang kita saluhukna taringot hata dak terpasuhi ide dak terpasipita jolna madog hata taringot tu diri taringot tu laut taringot keluarga ta nang mali dan terpasipita halak madog kata alai na rumik ko nang tabo to berhiti turko jamita buhero hita rupani di tongga-tongga ni nguluton makilala maka sadapon nang sumni pangaramutiyon ni mata taulah nulut
tah berjuang dulu tah ringkas itta ni pakrimu durupani tutu hatta nabui ta pasah alai dung disukun rupani disasahal ai haranang ibek kota he ai songon nagudang go hatam ninda rupani asura ko memanyo songon sebatas diskusi alai dangan papaina tangunat do songon nahurok nak kiningan sedikit bicara tetapi berbuat itu lebih baik lain ringkas mahita madok mau lihat di mulut tau madok di bagasan las ngero kamar hiti tanyang silih-lih di debatan nak jalan unang selamat kita di bagasan utong inang abang kita selalu bereng ngulutta puji Tuhan nuaing bidobe tahilala baca-baca di debatan alani dinamasa akahamolo di tonga-tonga ni ngulutta dia jari debataro hitan wai makka porsia makka pose panarihonon ni debatan sipata doa kamanginang hita saluhu na diuji debata hita sitong do persitutota sitong do haringgasota sitong do haberjota na martangian diuji do hita soal hal Israel diuji na sida takas do ilo diturpuki de 12 asatung di boto hamu pada kita Jahoba debata munai alani boido di bayi debata kamanginang ida saluhuna pamak kulingion di bak kulingi debata hida marhitiaka ragam ni hamonon dinguni dan ulah pitur marang tu adi tu kadang si tawonon nada dobi hamaol per kilo ni perekonomian unang pitur marsak rupani nasa gugut nasa pagkirimunta tapasahat tu debata anggiat dilewat di kita pasunya pokok na perpudi mah nang napadua marhite turpukon tagu hima narikot hobbar tu gugotta taguhi narikot dingulutong hobbar tu gugotta diturpukon manai didok Tuhan tak nanilihun di debata dibuat mahobar tutukna panganon dan adong nalubian dan adong nahurang alani ngulutta diajari do berkecukupan na mangulupe hita salhukna taulama ittab ni natolak gugotta dan tuk pikirat dan untuk gogota sudi memikiri akan masa di mulut. Alani do soalnya do ngisi Paulus itap ni kemampuan itap ni natolak gogota do launut. Kita kabarhobas na mangula di huria nang nadilihun ak tanggung jawab. Ai adong do rupani batas kemampuan perningotan ingatan adong ko batas nigu jadi unang merasa rupani kita perfect sempurna bahkan merasa nadi pahala manusia super ketika dia punya kemampuan ketika dia punya talenta tetapi dia menganggap itu adalah hanya karena kemampuannya sendiri nah itu hatta pengotok kita dan dengan pangalaman si soman tapatu pama rumani itongatongan ni mulut tahun buha hobar tu gugota jala tapasah tu debata nama sari ulup ya kemanginan adong do batasan unang terus keri adong tikina hita maradia tikina istirahat los didian lani record do tu unang alani gogo ni mula-ulaun gawe lupa marsi panganon gawe ropar sahih tapi rek kita mah diturpukan
Berkat itu pasu-pasu dibuat hobar tu solupna ukuranna sasolup sasahalak minna jala hobar marguru tutupna panganonna didok diturup uang. Jadi berkat itu sudah ada ukuran amangina. Jadi jangan cemburu dengan berkat-berkat yang dimiliki oleh orang lain. Syukuri saja berkat yang kau terima. Syukuri saja apa yang Tuhan berikan dalam hidup kita saat ini. Nah pasti mulut tahalasan tahamunatihon dan mengiburu hita tudongat. Tusong dia penguluna sida. Naik kodo hita rupani makilala di panarihonon ni di batang. Sarupa doi nang dingulu ni namar huria. On ma prinsip mangula hita di huria akapar hobas akan aposona akapar halado didok hata ni tuhata itap ni gogota mangulama lingkan itap ni gogota jale ido tutu unang gumo udang rupani di tonga-tonga ni ngolutun kritikan sian tindakan lapatan na kami ng contoh arok sada panupahiyon di tonga-tonga ni akan ngulu ni parhuriaon arok panupahiyon swadongnya si benon dang na ala sokebeng ali nang arong di balik rupani ali hatana ngago nga macam rupani hata ali unang masong ni dia cari tuhat hita asa di bagasan ngulutaw gumodang mahita makalason gumodang mahita berbuah asa gabi pasu-pasu iro nang naridok nga diturpukon na mabuat manay nasida dang adong nalubian nababungudang jaladang hurangan nababungu otik marguru tu natar pangasa di babungu nasida. Jadi tahala sumangina anggo pasu-pasui sileo-leo ni debata nunga ditotuhon olani buka kita mangula do dinggan mandok mauliat itu debata tahala son pasu-pasu na pinasahan ni debata dinguliton otik menanggodang tergantung kita do maka molatehon na pinasahan ni debata. Amin. Martanya kita mauliate Tuhan di barita na ulina putangnya kami diajari hodo kami maka porsiai nang panarihonommu di tonga-tonga ning hulu namion ajari matutu kami Tuhan asa manotok kami makalason madok mauliate dia kabasa-basa na pinasaha mending hulu na otik manang budang nanilehon huhalasokan unang pula mangiburu kami tuwa kadongan nami tuwa kana humaliang dia ka arta sinawat hamuraw na adong dingulot Tuhan alay na pinasaha menuain akan ngulu-ngulu para karejoan nang akalas ni roha nang songoni nang aka arsape di bakehodoi laho manadda huasong laho manadda asini roham tong perbisui kami Tuhan ujalo kami hatami gabi hamuluat di kami sada mahami di bagasan ho sada mahami di bagasan haporsiaw sada mahami di bagasan panarihono. Amin.